ini yang mengilhamkan kita tadi untuk mengarang kitab ini. Terus An Thawban radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha faqala qailun wa min qillatin nahnu yawma idin qala bal antum yawma idin kathir walakinnakum ghutha'un kaghutha'is sayl wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikumul mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahna faqala qailun ya Rasulullah wa mal wahnu qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Artinya daripada Thawban radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hampir tiba satu waktu di mana bangsa-bangsa dari seluruh dunia akan datang mengurumuni kamu bagaikan orang yang hendak makan mengurumuni talam hidangan mereka. Maka salah seorang sahabat bertanya, adakah hal itu kerana bilangan kami sedikit pada hari itu? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, bahkan kamu pada hari itu banyak sekali, tetapi kamu umpama buih di waktu banjir. Dan Allah Subhanahu wa taala akan mencabut rasa gentar terhadap kamu dari hati musuh-musuh kamu. Dan Allah Subhanahu wa taala akan melemparkan ke dalam hati kamu penyakit wahan. Seorang sahabat bertanya, apakah penyakit wahan itu wahai Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, cinta dunia dan takut mati. Keterangan, memang benar apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW tersebut. Keadaan umat Islam pada hari ini benar-benar menggambarkan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW tadi, di mana mereka mempunyai jumlah penganut yang banyak, iaitu lebih 1,000 juta orang, lebih kurang 1/5 penduduk dunia. Tetapi mereka sering menjadi alat permainan bangsa-bangsa lain. Mereka ditindas dan diinjak-injak. Mereka dibantai dan dibunuh dengan cara yang sangat hina. Bangsa-bangsa dari seluruh dunia, walaupun berbeza agama, namun mereka bersatu untuk melawan dan melumpuhkan kekuatan umat Islam. Sebenarnya sebab kekalahan kaum muslimin berpunca daripada dalam diri mereka sendiri, iaitu adanya penyakit wahan yang merupakan penyakit campuran daripada dua unsur yang terdapat dalam diri manusia, iaitu cinta dunia dan takut mati. Ini bermaksud bahawa mereka terlalu banyak memikirkan kehidupan di dunia sehingga tidak membuat persediaan untuk berhadapan dengan negeri akhirat, dan kurangnya kesedaran mereka untuk berkorban memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa semoga Allah Taala menurunkan pertolongannya kepada kaum muslimin dan memberikan kepada mereka kemenangan di dunia dan di akhirat. Jadi sebab kekalahan kaum muslimin bukan pada kekuatan musuh, pada dalaman kaum muslimin itu sendiri, yaitu adanya penyakit wahan tadi. Wahan itu apa dia? Takut mati dan cinta dunia. Kalau kita baca di sepanjang sejarah perjuangan Islam, bahkan sejarah peperangan Islam, tidak pernah jumlah kaum muslimin lebih banyak daripada musuh mereka. Sentiasa kaum muslimin sedikit, musuh berganda-ganda kali. Kecuali satu di zaman Nabi SAW, yaitu peperangan Hunain. Kalau perang Badar, jumlah kaum muslimin cuma 313. Musuh 1,000 lebih, lengkap dengan persenjataan. Begitu juga dalam peperangan Yarmuk, antara 36.000 dengan 200.000 musuh. Akhirnya menang kaum muslimin. Dalam peperangan Hunain, mula-mula kalah. Masya Allah, karena adanya sifat ujub, merasa mampu. Di kalangan sahabat ada yang berkata,
Kalau dulu kita 313, musuh 1000 kita menang. Yang ni kita 36.000. Ada yang mengatakan 12.000 kita. Musuh 6.000 sahaja. Kita 2 kali ganda musuh, pasti menang. Akhirnya kalah. Kenapa? Merasa akulah yang kuat. Bukan memohon pertolongan yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi merasa kuat sendiri. Kita memang kuat dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lepas daripada itu. Waktu perang Yarmuk yang antara 36.000 dengan 200.000 lebih, menang kaum muslimin. Walaupun musuh 7 kali ganda mungkin ya, menang. Dalam perang Badar 3 kali ganda. Perang Hunain jumlah kaum muslimin 2 kali jumlah musuh. Pada mulanya kalah, tapi akhirnya dapat bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dikembalikan mereka kepada dapat menang juga kepada musuh mereka setelah diperbetulkan penataan hati mereka. Jadi kita dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kata kita kuat. Karena itu kita mesti sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan meminta bantuan daripadanya. Wa man nasru illa min indillah. Tidak ada kemenangan kecuali yang diturunkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan negeri-negeri yang ada di Asia Tenggara ni, berapa ratus tahun kita dijajah oleh orang yang berbeza agama dengan kita. Tapi apabila kita merdeka, Indonesia dia merdeka tahun 45, 90% masih orang Islam. Walaupun 300 tahun lebih diinjak-injak oleh Belanda dan Portugal dan sebagainya. Tapi akhirnya bila merdeka, umat Islam 90%. Macam itu juga negara lain yang ada di Asia Tenggara ini. Itu para pengkaji sejarah mengatakan kekuatan yang wujud pada kaum muslimin itu berkat adanya sekolah-sekolah agama, pondok-pondok pesantren yang merupakan benteng-benteng yang kebal bagi pertahanan akidah umat Islam. Karena adanya pusat-pusat pengajian yang seperti ini. Jadi pusat-pusat pengajian itu merupakan benteng kepada akidah umat Islam. Tadi sudah kita sebutkan kan, umat Islam akan dikerumuni oleh musuh mereka daripada seluruh penjuru. Namun walau bagaimanapun hebatnya rancangan musuh untuk menghabiskan umat Islam, itu pasti tidak akan terjadi. Karena kita dijamin juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kekal sampai ke hari kiamat. Sampai ke hari kiamat. Sampai akhir lah, titik terakhir. Karena adanya Al-Quranul Karim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang menjaga Al-Quran. Menjaga Al-Quran artinya menjaga kaum muslimin yang mempertahankan Al-Quranul Karim. Itu akan dijamin kemenangan mereka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti itu adalah hadis yang ke berapa? Yang ke-7 nanti insya Allah.